Haleluya. Ay ringando ende honotton de batata. Ay hasunungan do ibana. Tama pa puji-pujion. Adonai no na pauli Jerusalem. Ibana na papungon halak Israel akan nama pari. Ibana pasabab akka paro habojok. Jala dililiti akka bugang nasidai. Ibana upilang torok niya kabitang. Di jauh kuag nasida sudena. Tibuldo tu hatai. Jala pagogos itutu. Dang habilangan pagpinutuan tay. Adonai paheheon akan nanirupa. Ipatuk itu tano ianggo aka pagjahati. Magande tagi pag mahamu upuji Adonai magite-hite hamu liaon. Palu hamu mauning-uningan mamuji de batata. Iba na makukupi langiti magite-hite obun. Iba na paradehon udan tu tanoon. Iba na patubuk duhut-duhut dia kadolok. Iba na mangalehon tu pinahan gagaton nasida. Nang tua ke anak ni pidong sikak. Nang tua ke anak ni pidong sigak akan nang wak-wak. Dang lo morohana bidah hogo ni huda. Dang lo morohana bidah hai-hai di bawah. Di halo mohon rohani Adonai do tahe akan nama kia-bia giana. Akan nama kulunguton asini rohanai. Puji ma Adonai ale Jerusalem. Puji ma debata ale Sion. Aibana patogu akarasang di pangubanganmu. Iba na masuk-masuk aka anakmu di pasitonganmu. Iba na mambayan makademahon pagbalohanmu di pamahap duho dot emin na magmiyak. Iba na manungos baga-baga na tutanoon masedoras maglojong hatanay. Iba na mangaleon apola songon ipuk di biru-biru isabugo do nabuk songon sigabun. Iba na manigakon apolas na magtangko-tangko. Tug isi mamanahan jongjong magadopon galina. Iba na manungos hatana kami malala akay di pabuhat angin na mabaong maakaay. Iba na mamagiton hatana to si Jacob akapatik na do uhong na to Israel. Dangdong liban songoni iyang goto manangis hebang so pagbigo taladang dibuto masida aka uhong na. Haleluya.